Nii, tundub, et me saame alustada päeva, mulle tundub, et kõige huvitavam paneeliga. Kas või juba osalejate poolest kahjuks Neeme Raud, kes oli välja kuulutatud, on haige ja ei saanud tulla, aga ma arvan, et me saame hakkama. Ja sissejuhatuseks, enne kui ma tutvustan oma külalisi siin, siis ma räägiks teile ühte nagu isikliku ja teistpidi nagu üle-euroopalist sellist, noh, kas just Euroopa hinge, aga mingit Euroopa sentimenti puudutava loo. Et olin pikka aega uudisteagentuuri BNS juht, üle 10 aasta, ja uudisteagentuurid on selline väike grupp ajakirjandus väljaandeid, kes tunnetab sellist tugevat kollegiaalsust ja seetõttu üle kogu Euroopa uudisteagentuurid, keda on keskmiselt üks agentuur riigi kohta, suhtlevad omavahel regulaarselt. Ja siis umbes 2005. aastast 10 aasta vältel ma käisin iga aasta 2 korda sellistel suhteliselt informaalsetel kokkusaamistel, kus osales sisuliselt igast Euroopa riigist 1 või 2 inimest. Nii et igast Euroopa rahvusest oli seal keegi, ajakirjanik või ajakirjandusjuht, ja nendega seal sai kindlasti uudisteagentuuride asju arutatud, aga sai räägitud ka sellest, et noh, mis Euroopas tegelikult päevakorral võis olla. Ja loomulikult eestlasena ma asetusin sellesse stereotüüpsesse kuvandisse, et kui jutt läheb rahvusvahelise olukorra peale või poliitika peale, siis eestlane hakkab rääkima sellest, et millised plaanid on Venemaal, millest tegelikult Euroopas väga hästi aru ei saada, või kuidas ühte või teist Venemaa sammu välispoliitikas nagu tõlgendada. Ja ega ma pean ütlema, et kõik olid viisakad inimesed ja keegi otseselt mulle ju ütlema ei tulnud, et sa räägid nüüd päris noh, sellist peidrat juttu, aga noh, hea küll last olla, et ma saan aru, et teil seal tulenevalt ajaloost on teatud nagu tõmblused või nii. Aga mis hiljem juhtus, oli palju huvitavam, et 2008. aasta kuskil sügisel või isegi võib-olla jõulude ajal, ma täpselt ei mäletana, ma sain huvitava telefoni kõne ühelt nendel samuti nendel koosviivimistel käinud soomlaselt, kes tolleks hetkeks enam ei olnud uudisteagentuuridega seotud, aga oli jätkuvalt ajakirjanik, ja ta helistas mulle ja ütles, et kas sa mäletad, et kuskil seal vist selle koht oli ka mingi Balkani maa, et näiteks pigem nimetamata, mis teeksin, et kuskil seal kohtumisel selles ja selles linnas meil üks õhtul üks pikem vestlus Venema teemadele. Vist oli, jah, ja ta ütleb, et vaata, sina võib-olla ei mäleta, eks, aga ma vist vaidlesin sulle seal vastu mitmetes küsimustes ja ütlesin, et see vestlus siia toimus kuskil aastal 2006 umbes, et sul on nagu selline väga pessimistlik nägemus Euroopast ja eriti Venemast. Ja nüüd ma tegelikult helistan selle pärast, et ma olen nüüd mõelnud väga palju selle peale ja mulle tundub, et ma jäin sulle nagu võlgu selles mõttes, et ma olin nagu ise halvasti informeeritud ja lähtusin sellisest nagu positsioonist, et ma tean paremini, kuidas asjad tegelikult on, aga nüüd, kui ma vaatan seda, mis Gruusias toimus, siis noh, tegelikult oli sul muidugi õigus. Ja see oli nagu üks lugu, aga see lugu läheb tegelikult veel edasi. Ja aasta võis olla, ma tõesti praegu täpselt ei suuda öelda, et kas see oli 2015 või 2014, ja kõik kordus ainult selle erinevusega, et helistajaks ei olnud mitte soomlane, vaid helistajaks oli prantslane, kes ka umbes 2007. või 2008. aasta paiku oli olnud France Pressi üks kõrge toimetaja. Ja ta samamoodi helistas mulle, ütles, et mäletad, meil oli vestlus Venema teemadel, üks õhtu seal. Ma ütles, et jah, vist mäletan, mul hakkas tekema selle kerge déjà vu ja ta rääkis umbes sama asja. Ja see toimus pärast Ukraina sündmusi. See soomlase kõne tuli pärast Gruusia, Vene-Gruusia sõda. Ja mingis mõttes, minu mõelest on nagu kujundlikult tegelikult päris tugev või selline iseloomulik, et kuidas siis öelda, et iseloomustab seda, kuidas Euroopas on muutunud taju selles osas, milline on Euroopa julgeoleku situatsioon, milline on tegelikult Venema viimase, noh, nüüd võib öelda juba ilmselt 16 aasta vältel võimul olnud režiimi iseloom, tema eesmärgid ja kuidas Euroopa peaks nagu vastama sellele, mis Venemal toimub. Ja kõik see tuli mulle meelde, kui ma vaatsin seda meie paneeli sissejuhatust, mis siis ütleb, et
Euroopa elab uues geopoliitilises reaalsuses. Küsimus on, et kas muidugi kogu Euroopa seda reaalsust nagu tajub sellisel, ütleme, meile arusaadaval moel või meiega sarnaselt, ja kas ka siis, kui see taju on olemas seda tahet ja jõudu poliitilisel tasandil õigesti talitada. Aga ma nüüd ise lõpetan oma juttu ära, sest et siin on kaks kindlasti pädevamat inimest. Minu kõrval istub siin Mark Solonin, tuntud ajaloo raamatute autor, ma ütleks ka kirjanik Venemaalt. Ka eesti keeles on mitmed tema raamatud ilmunud, kui te ei ole lugenud, siis ma kindlasti soovitan. Peamiselt on ta kirjutanud teise maailmasõja Venemast teises maailmasõjas, ütleme siis niimoodi, aga ka muudel teemadel. Ja enne kui me siin just kokku saime enne seda paneeli algus, siis ma sain teada, et ta on Eestiga nüüd olulisel määral ka seotud, et nimelt Mark Solonin on oma hariduselt insener ja tal on üks väike projekt Eestis, mis loodetavasti kujuneb edukaks. Aga mitte sellest me ei hakkas nüüd rääkima. Ja pärast Mark Soloninit on meie ees ja hiljem ka diskussioonis Marko Mihkelson, endine ajakirjanik, praegune poliitik, Riigikogu riigikaitsekomisjoni esimees. Nii et palun, alustame Marko sinust. Pultti minema.